tunggu Roma tuang hatani dongan napa boahon rencana bulan tutai ala nang jumpa di bulan Desemberi biasa doi parmulagni parjalangi dabelam tamba mamuse arsak miroha dan tara lucia bei atanai dukuri mangi ike adaki dan tarbaina dope boy mulat tutai duniro aki di bulan Desemberi dan tarhatahona disita oki nadi parjalanaki sugari boinian songola dihabangan maboy tarbay pajupang sudah mandai nangi nang sude si sohoti on mahape nirok na tahe martikido sude di parmoluan dadasi dodo turpu manang siahut lomo nirohan dabelam tanda mamuse arsak mirohan dan tara lusiang bei atanai dukuri mangi ike adaki dan tarbaina peboy mulag tutai duni rohaki di bulan Desemberi dan tarhatahona disita oroki dari parjalanaki sugari boinian songola dihabangan ngaboy tarbay pajupang sudah mandai nangi nang sude si sohoti on mahape nirokna tahe martikido sude di parmoluan darasi todo turpu